Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moloh luat petungga jema channel Ahyan Saidi. Ganta alak ne haga nyerita ke sebuah cerita komik superhero Indonesia. Dari diangkat anjak cerita komik tahun 80-an. Api dia Wiro Sableng Pendekar Kapak Maut. Film Senji dibintangi andahne aktor-aktor kawakan Indonesia. Gegoh Pino Bastian sebagai Wiro Sableng, Yayan Ruhian sebagai Mahesa Birawa, Sherina Munaf sebagai Anggini, Paris Alfarizi sebagai Sandiko atau Bujang Gila Tapak Sakti, Ruth Marini sebagai Sinto Gendeng. Semenariknya dalam film Sinji, Indonesia dacok bekerjasama jama 20th Century Fox. Saya berarti film Sinji kadu kuhu dalam standar film Hollywood. Kira-kira gogo api orang kumane daripada film Sinji. Awal ceritanya goji buat sekelompok jago jana, preman lah. Ketua daripada jago jana ni silakannya Mahesa Birawa. Kelompok na ngekatongi sebuah pekon, saya gelarnya pekon Jati Waluh. Kemudian kelompok na ngepung sebuah lamban. Kita terjadilah sehingga dengan mudah nih ia membunuh Rana Walang. Enggom ni Rana Walang jino, Rana Walang mati, maka ia luah memutuskan untuk bertempur melawan Mahesa Birawa sehingga yukajong ni Rana Walang jino mati terbunuh. Nak bakas ne, saya gelak ni Wiro, kepandaian sugok dalam lamban. Ditangkap, lamban ni disuah, pas Wiro ni haga dihambus ke dalam apoi, tiba-tiba uat bai Tuha saya nyelamat ko sana ana. Sampai bai Tuha na, nalah segelak ni Sinto Gendeng sah. Nah ada puari. Singkat ni cerita, Wiro nji dilatih oleh Sinto Gendeng dalam rimba selama 17 tahun sampai ia dewasa. Unyi ni jurus-jurus silat hadu lajah ko unyin jema si Wiro. Saya lagi semekung dacok dimiliki anda ni Mama Wiro, yaitu kapak maut Naga Geni 212. Wiro ngebayang ko masa-masa kelamnya semasa ia lagi luni. Suatu saat ia minjak-jak pedom, ia ngeliak wat goresan di dada kayak kepaculu nih. Wat goresan gegoh tulisan angka 212. Saya ketine di dalam alam semesta sinji terdiri jak dua unsur saya berlainan, hidang berpasangan. Kayak unyi nesina bersumber anjak say, yaitu sumber ja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinto Gendeng pernah cerita jema Wiro bahwa 40 tahun siliwat ia pernah ngangkat seorang murid laki-laki gegoh jema Wiro sia, kayak menjadi harapan untuk menjadi pewaris kapak maut 212. Harapan sebalak berubah menjadi kekecewaan sebalak saat Sinto Gendeng mulang jak tandang pula yang halu si murid ngemaling kapak maut 212 dihadang anda Sinto Gendeng. Sinto Gendeng kecewa berat. Diosek nilah murid tersebut. Haga pandai sapa muridna nalah Mahesa Birawa. Kemudian Wiro Sableng ditugas ko oleh Sinto Gendeng untuk nyepok ya Mahesa Birawa tersebut. Sin berpindah mit sebuah pekon segelarne Kali Jaga. Pekon tersebut rajane gelarne Kamandaka. Raja Kamandaka mensakabah bahwa wat pergerakan saya mencuriga ko saya menuju pekon. Raja sangat khawatir karena Putri Rara Murni kayak pangeran lagi dalam perjalanan mulang anjak berlatih. Penasehat raja nyaran ko untuk menyerah komit Panglima Gao. Perjalanan Wiro dimulai. Di Renglaya Wiro dihampiri oleh seorang bekas tuha tukang mabuk si berjuluk Dewa Tuak jema seorang muridnya segelakne Anggini. Dewa Tuak ngain ko Anggini nutuk miri midipa Wiro nyihagalapa. Kemudian lanjut cerita Wiro sampai di sebuah warung makan. Rupane dia Wiro mertok mengan jema nasi rendang gila. Mak benine di warung makan na dakne Kalimunding di warung sina nengis nama ne Mahesa Birawa disebut oleh Kalimunding, maka tekanjat balak lah Wiro. Mak benine pangeran segelakane madun kayak pasukan itu gok moneh di warung sina, sehingga pasukan Kalimunding dan pasukan pelindung ne pangeran saling baku hantap. Saya dimenangkan oleh Mama Wiro Sableng. Sisi lain, pangeran kayak Rara Murni berhasil kabur cakak kuda, hidang salah seorang anak buah Kalimunding terus ngalau tian. Wiro moneh mak tinggalan kalau tian kemena hingga togok di jengan rimba kuang tunggalah jema pendekar Bujang Gila Tapak Sakti alias Sandiko. Sandiko je lagi api, Sandiko lagi nangkap tian dan ngekok tian kemena di pinggir jurang di sebatang pohon. Dan tian unyine gogoh midway balak si iwat debah tebing. Anggini juga berhasil ngalau ni Wiro. Ia nyangka Sandiko hudi adalah Mahesa Birawa. Ia langsung nyerang begitu saja saat Wiro hek Sandiko lagi rigu. Sedangkan di sisi lain, sang pangeran Dacok tertangkap andahane anak buah ne Kalimunding. Di markas ne Mahesa Birawa, haga menghancurkan kerajaan Kamandaka, saya dibantu andah orang-orang dalam kerajaan. Ia adalah panglima kerajaan, saya diutus andah penasehat untuk nyusul pangeran. Terjadi perselisihan jema anak buah ne Mahesa Birawa si bahih ne gelah ne Ki Pranalewu. Mapas. Kalimunding moloh mit markas, ia ngaduko keberadaan pendekar kapak maut Naga Geni 212 segelarne Wiro. Saya nyaniko Mahesa Birawa tekanjat. Walah. Kemudian Mahesa Birawa ngayunko salah satu anak buahnya nyepok keberadaan Wiro. Dipedo jangan Wiro anje. Kemudian sin berpindah, Wiro saya tiba-tiba dikatongi andahne bidadari angin sihani bidadari angin timur cawa. Wiro, niku ganta-ganta harus nyelamat ke negara jejak kekacauan kayak pertumpahan darah. Karena pendekar golongan hitam saya dipimpin andahne Mahesa Birawa, saya sipa onye sinjiwat keterkaitan jema niku Wiro. Waduh. Akhirnya Tian Moloh berkumpul melanjutkan perjalanan. Tian tungga jema sang pangeran saya menjadi sandra untuk dijadi ketebusan jema raja. Saat haga ngebebas ko sang pangeran, tiba-tiba Tian dihadang anda anak buah Mahesa Birawa saya menghipnotis Tian jema racun. Wiro disadar ko anda Anggini. Lalu Wiro meniup kapak maut 212 ne sehingga sang musuh menjadi kepandaian. Bagi moneh yo satu senjata api godacok. Hai. Kemudian Wiro kayak kawan-kawannya berhasil mengalahkan anak buah Mahesa. Kayak dacok nyelamat ko sang pangeran. Saat togok di pekon Jatiwalu, Tian ngeliak pekon kadu hanco. Di kerajaan, sang raja nunggai Mahesa Birawa dengan kawalan penuh sambil ngusung emas selamun-lamunnya untuk nebus sang pangeran. Tapi rupanya sang pangeran mengedok di jenganan Mahesa Birawa. Justru si panglima pengkhianat tersebut si uat di jenganan Mahesa Birawa. Raja langsung marah. Akhirnya terjadilah pertempuran antara pasukan kerajaan jema anak buah Mahesa Birawa. Mak beni ni jaisan, Wiro Sableng kayak kawan-kawannya sampai moneh disan. Langsung dihadang oleh tamong Mahesa Tenggalan. Terjadilah pertarungan sengit antara Wiro dan Mahesa Birawa. Kidang tim Wiro Sableng jema pasukan kerajaan mengalami kekalahan. Waduh, apa moneh kita yo. Putri Rara Murni pun tewas saat ia haga nyelamat ko Anggini. Saya akhirnya nyani Tian harus mundur jak pertempuran. Wiro juga sekarat karena kacun pukulan jak Mahesa Birawa. Di saat raja mengedok di kerajaan, sang penasehat pun ternyata juga berkhianat. Mencoba melengser ke kekuasaan raja, ke ia menangkap permaisuri. Akhirnya kerajaan dacok dikuasai andah ni Mahesa Birawa. Ke tahta kerajaan menjadi milik penasehat kerajaan saya berkhianat. Saya sipa dia adalah adik kandung daripada Raja Kamandaka Nasenggalan. Dirasa badan radu aja juga ne, Wiro kayak kawan-kawan jema raja kayak pasukannya saya selamat mulai mekeh ko taktik kayak siasat untuk nerobos guna menyerang balik kerajaan saya radu dikuasai andah Mahesa Birawa. Pada saat nama Mahesa Birawa sedang merayakan kemenangan nih. Anggini berperan menakluk ko para penjaga saya ngejaga pintu gerbang. Sedangkan Wiro kayak Sandiko menyabar sebagai penari topeng sehaga ngehibur sang raja. Pasukan sebagai ne ngebela-bela ko sisane agar hidang Wiro kayak Sandiko akhirnya kepandaian juga. Si akhirnya Tian harus kabur jak pasukan Mahesa Birawa. Sejumlahnya lebih lamon, satu persatu prajurit pasukan Mahesa Birawa dacok dikalah ko andah Wiro. Kayak Wiro berhasil menyelamat ko permaisuri. Kayak sebagai ini menuju singgasana. Hingga akhirnya Tian satu persatu nungga lawan seimbang. Sandiko bertempur melawan cambuk api. Dewa Tuak kebenaran sampai Togo juga bertempur melawan anak buah Mahesa Sibakih nih. Anggini ngelawan Ki Pranalewu. Saya suunyine musuh-musuh tersebut dacok dikalah ko Tian. Tian berhasil kuruk mit singgasana. Raja Kamandaka langsung ngalau adik ne bot kewali. Dedangkok Wiro bertarung melawan Jermahua, Mahesa kayak Kalimunding. Raja Kamandaka berhasil mengalah ko adik ne seberkhianat bot kewali. Wiro Sableng akhirnya berhasil mengalah ko Kalimunding sehingga Mahesa Birawa merasa was-was. Wah, tambah seru gau, tambah serius. Akhirnya pertarungan sengit antara Mahesa Birawa dan Wiro Sableng pun terjadi. Wiro Sableng kewalahan. Pada saat Mahesa haga mengakhiri pertarungan dengan pukulan maut nih, kapak tiba-tiba pak maut naga geni menyelamat ko Wiro. Kemudian Wiro meniup seruling saktines berasal jak kapak maut 212 tersebut. Kam tengis kopai gegohepa suarane. Mahesa semakin parah. Moloh-moloh Wiro mencoba untuk mengalah ke Mahesa, tapi Wiro selalu kalah. Anggini kayak Sandiko katong untuk membantu, cuma sekali tebas Mahesa tewas di tangan Wiro. Akhirnya Wiro, Anggini, kayak Sandiko melanjutkan perjalanan masing-masing. Di persimpangan jalan Tian pun berpisah. Wasimi di arah Congkanan, Wasimi di arah Sintuk, Wat Mone simi di arah Pasak Perapatan Perengcermin agak belanja. Film pun buradu. Sampai jumpa lo di channel Ahyan Saidi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.